Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 2 hingga ayat 4 dari surah An-Nisa. Bismillahirrahmanirrahim. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. Ayat 2. Berikanlah kepada anak-anak yatim itu harta mereka. Janganlah kamu menukarkan sesuatu yang buruk kepada yang baik, dan jangan kamu makan harta mereka dengan jalan mencampur adikkannya kepada harta-hartamu. Sesungguhnya itu dosa yang besar. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. Ayat ketiga. Dan jika kamu takut tidak akan dapat berlaku adil bila menikahi anak-anak yatim, maka nikahilah wanita-wanita lain yang kamu senangi, 2, 3 atau 4. Tetapi jika kamu takut tidak akan bisa berlaku adil, maka seorang sajalah atau hamba sahaya yang kamu miliki. Yang demikian itulah yang lebih memungkinkan kamu terhindar dari berlaku sewenang-wenang. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. Ayat keempat. Berikanlah kepada perempuan-perempuan itu mas nikah mereka sebagai kewajipan. Tetapi jika mereka berikan kepada kamu sebahagian daripadanya dengan hati senang, maka makanlah dengan senang sentosa. Sesudah Allah membayangkan hakikat tujuan yang jauh itu, iaitu kesatuan umat manusia yang didasarkan atas takwa kepada Allah dan kasih sayang kekeluargaan, maka dimulailah memperingatkan soal penting untuk mencapai itu yang selalu ada di hadapan mata, iaitu soal anak yatim. Berikanlah kepada anak-anak yatim itu harta mereka. Pangkal ayat 2. Untuk mencapai tujuan yang jauh, mulailah dari hal yang praktis sehari-hari. Pada zaman jahiliah, jika seseorang meninggal dunia meninggalkan anak,
maka keluarga yang lain terutama saudara si mati itu saja yang menguasai harta itu. Demikian pun perempuan, baik isteri si mati atau ibunya atau saudara perempuannya, tidak ada jaminan akan mendapat bagian dari harta peninggalan. Maka ayat ini mulailah memberi penjelasan bahawa anak yatim itu patut mendapat harta peninggalan ayahnya. Kerana itu masih menjadi kewajipanlah bagi walinya memelihara harta anak itu sebaik-baik dan memberikan kepadanya dengan secara jujur. Janganlah kamu menukarkan sesuatu yang buruk kepada yang baik. Misalnya saja ada harta warisan ayahnya yang kamu simpan. Bagus mutu harta itu, maka setelah menyerahkan harta itu kepadanya, kamu tukarkan dengan hartamu sendiri yang rupanya sama dengan itu, tetapi mutunya kurang. Dan jangan kamu makan harta mereka dengan jalan mencampur adukkannya kepada harta-hartamu. Dengan mencampur adukkan harta mereka dengan harta kamu itu, hartanya lah yang terlebih dahulu habis, sebab kekuasaan ada dalam tanganmu. Sehingga kelak setelah memberikan harta mereka kepada mereka, hanya hitungan saja lagi yang mereka terima, sebab sudah dihabis musnahkan terlebih dahulu oleh kamu yang mengasuhnya, sedang mereka tidak dapat berbuat apa-apa lagi. Sesungguhnya itu dosa yang besar. Ujung ayat 2. Menjadi dosa besarlah perbuatan itu, baik menukar hartanya yang baik dengan hartamu yang buruk, atau dengan mencampur adukkan harta mereka dengan hartamu dengan maksud hendak menghilang larutkannya. Kerana itu bukan namanya menolong dan memelihara, tapi menggolong dan membawa mara. Menyerah harta mereka itu ialah dengan dua jalan. Sebelum mereka dewasa dan dapat mengendalikan harta mereka sendiri, yang diberikan ialah makan mereka, pakaian dan belanja-belanja mereka. Misalnya, belanja pendidikan mereka. Memberikan yang kedua itu ialah setelah mereka dewasa dapat berdiri sendiri, dengan sendirinya hilanglah hak penjagaan wali atau dirinya. Maka seketika penyerahan itu, janganlah hendaknya membawa kecewa dalam hatinya. Dan jika kamu takut tidak akan dapat berlaku adil bila menikahi anak-anak yatim, maka nikahilah anak-anak lain yang nikahilah perempuan wanita-wanita lain yang kamu senangi. 2, 3 atau 4. Pangkal ayat 3. Dalam pangkal ayat ini kita bertemu lanjutan tentang memelihara anak yatim dan bertemu pula keizinan dari Tuhan untuk beristeri lebih dari 1 sampai dengan 4. Untuk mengetahui duduk soal, lebih baik kita terangkan tafsiran dari Aisyah, isteri Rasulullah sendiri, tentang asal mula datang ayat ini, kerana menjawab pertanyaan Urwah bin Zubair, anak Asma saudara Aisyah. Urwah bin Zubair itu sebagai anak kakak Aisyah kerap kali bertanya kepada beliau tentang masalah agama yang muskil. Urwah bin Zubair adalah anak murid Aisyah. Maka ditanyakanlah bagaimana asal mula orang dibolehkan beristeri lebih dari 1 sampai dengan 4 dengan alasan memelihara harta anak yatim. Riwayat dari Bukhari, Muslim, An-Nasai, Al-Bahaki dan tafsir dari Ibnu Jarir. Maka pertanyaan Urwah bin Zubair itu dijawab oleh Aisyah. Wahai kemenakanku, ayat ini mengenai anak perempuan yatim yang di dalam penjagaan walinya yang telah bercampur harta anak itu dengan harta walinya. Si wali tertarik kepada hartanya dan kepada kecantikan anak itu. Maka bermaksudlah dia hendak menikahi anak asuhannya itu, tetapi dengan tidak hendak membayar mas nikahnya secara adil, sebagaimana pembayaran mas nikahnya dengan perempuan lain. Oleh kerana niat yang tidak jujur itu, dilaranglah dia melangsungkan pernikahan dengan anak itu, kecuali jika dibayarkan mas nikah itu secara adil dan dicapaikan kepada mas nikah
yang layak menurut patutnya sebagai kepada perempuan lain. Dan daripada berbuat sebagai niatnya yang tidak jujur itu, dia dianjurkan lebih baik menikah saja dengan perempuan lain, walaupun sampai dengan 4. Hadis ini kita salin dengan bebas supaya tepat maknanya dan dapat difahami. Lalu Aisyah meneruskan bicaranya. Kemudian ada orang meminta fatwa kepada Rasulullah SAW tentang perempuan-perempuan itu sesudah ayat ini turun. Maka turunlah ayat surah An-Nisa ini juga, ayat 127. Mereka meminta fatwa kepadamu tentang orang-orang perempuan. Katakanlah, Allah akan memberi keterangan kepadamu tentang mereka dan juga apa-apa yang dibacakan kepadamu dalam kitab ini dari hal anak-anak yatim perempuan yang kamu tidak mau memberikan kepada mereka yang diwajibkan untuk mereka padahal kamu ingin menikahinya. Maka kata Aisyah selanjutnya, yang dimaksudkan dengan yang dibacakan kepadamu dalam kitab ini ialah ayat yang pertama itu, iaitu jika kamu takut tidak akan berlaku adil bila menikahi anak-anak yatim, maka nikahilah wanita-wanita lain yang kamu senangi. Kata Aisyah selanjutnya, ayat lain mengatakan, dan kamu ingin bernikah dengan mereka, iaitu tidak suka kepada anak yang dalam asuhannya itu kerana hartanya hartanya sedikit dan tidak berapa cantik, maka dilaranglah dia menikahi anak itu selama yang diharapkan hanya harta dan kecantikannya. Baru boleh dia nikahi kalau mas nikah dibayarnya secara adil. Dalam satu hadis sahih yang lain pula disebutkan riwayat yang lain dari Aisyah. Dia berkata, ayat ini diturunkan mengenai seorang laki-laki. Dia ada mengasuh seorang anak yatim perempuan. Dia walinya dan dia warisnya. Anak itu ada harta dan tidak ada orang lain yang akan mempertahankannya. Tetapi anak itu tidak dinikahinya sehingga berakibat kesusahan bagi anak itu dan rusaklah kesihatannya. Maka datanglah ayat itu. Dan jika kamu takut tidak akan dapat berlaku adil jika menikahi anak-anak yatim, maka nikahilah wanita-wanita lain yang kamu senangi. Maksudnya, ambil mana yang halal bagi kamu dan tinggalkan hal yang berakibat kesusahan bagi anak itu. Dan ada pula riwayat lain yang sahih pula yang ada hubungan antara ayat ini dengan ayat lain, iaitu dan juga apa-apa yang dibacakan kepada kamu dari kitab ini dari hal anak-anak yatim perempuan yang kamu tidak mau memberikan kepada mereka yang diwajibkan untuk mereka padahal kamu ingin menikahinya. Kata Aisyah, ayat ini diturunkan mengenai anak yatim perempuan yang tinggal dengan seorang laki-laki yang mengasuhnya padahal hartanya telah diserikatikan pengasuhnya, sedang dia tidak mau menikahinya dan tidak pula melepaskannya dinikahi oleh orang lain. Jadi harta anak itu diserikatikannya, sedang diri anak itu ditelantarkannya, dinikahikannya sendiri tidak, diserahkannya supaya dinikahi orang lain pun tidak. Setelah menilik ketiga riwayat yang sahih dari Aisyah ini, kita dapatlah satu kesimpulan mengapa ada hubungan antara perintah memelihara anak yatim perempuan dengan keizinan beristeri lebih dari 1 sampai dengan 4. Di sini kita telah mendapat pokoknya yang pertama, ialah sebagai sambungan dari ayat 2 yang sebelumnya tentang memelihara harta anak yatim. Pada ayat 2 itu telah dijelaskan dan diperingatkan jangan sampai ada aniaya dan laku curang terhadap anak yatim. Sebab itu adalah dosa yang amat besar. Akan datang masanya bahawa hartanya mesti diserahkan kepadanya sebab dia akan menikah. Tetapi datanglah gangguan ke dalam fikiranmu. Satu antara gangguan itu, kamu berkata dalam hati, lebih baik anak ini aku nikahi saja.
sehingga dia tidak keluar lagi dari rumahku ini. Hartanya tetap dalam genggamanku dan mas nikahnya pun bisa dipermain-mainkan atau disebutkan berhak atas hartanya. Kecantikannya bisa ku persunting, hartanya bisa ku kuasai, mas nikahnya bisa dibayar murah. Ini adalah satu fikiran yang tidak sehat. Fikiran sehat yang timbul dari iman dan takwa ialah lebih baik menikah saja dengan perempuan lain, bayar maharnya dengan patut, biar sampai 4 orang, daripada berlaku begitu kepada anak perempuan yatim yang dalam asuhanmu. Atau timbul fikiran yang lebih jahat lagi, nikahi saja dia, mas kahwinnya tak usah bayar, sebab tidak ada orang lain yang akan menentang. Atau fikiran jahat yang lain lagi, hartanya telah dipegang dalam tangan, menikahinya tidak mau kerana tidak cantik, sedang memberikannya dinikahi oleh orang lain tidak mau pula kerana ingin hartanya. Maka daripada melangsungkan segala fikiran jahat itu, lebih baiklah menikah saja dengan perempuan lain, biar sampai 4. Sebab sikap-sikap yang salah dan laku yang tidak jujur pada anak yatim perempuan itu adalah dosa besar. Lebih baik aman memegang amanat harta anak itu. Kalau akan dinikahi, nikahilah secara jujur. Bayarkan maharnya sebagaimana yang patut sebagai dibayarkan kepada perempuan lain. Hartanya tetap hartanya, walaupun dia isterimu sendiri kelak. Serahkan yang haknya kerana bila telah bersuami, dewasalah dia. Dan lebih tegas lagi, kalau ada keinginanmu hendak menikahi anak yatim perempuan itu, sedang kamu takut akan memperenteng-entengkan saja harta bendanya, sebab dia telah jadi isterimu, sehingga termakan olehmu hartanya itu, maka janganlah menikahinya. Nikahilah perempuan lain, biar sampai dengan 4. Dari ayat ini, kita mendapat kesan yang mendalam sekali. Daripada sampai menganiaya harta anak yatim, lebih baik menikah sampai 4. Walaupun menikah sampai dengan 4 itu pun satu kesulitan juga. Dan dengan ayat ini pula kita bertemu dengan pepatah bangsa kita. Sekali membuka pura, 2, 3 hutang terbayar. Sekali merangkah dayung, 2, 3 pulau terlampau. Artinya, dalam satu ayat, kita bertemu dengan perintah memelihara anak yatim yang amat dirasakan dan kebolehan beristeri sampai dengan 4. Kemudian, oleh kerana telah tersebut bahawa daripada menghadapi kesulitan harta anak yatim boleh beristeri biarpun sampai dengan 4, maka ditukas lagi tentang beristeri 4 dengan 4 itu. Tetapi jika kamu takut tidak akan bisa berlaku adil, maka seorang sajalah. Di dalam intisari ayat ini bertemu pula kita dengan kesulitan lain yang akan dihadapi. Pertama, dengan harta anak yatim dan diri anak yatim perempuan yang dikecewakan, lebih baik menikah dengan perempuan lain, biar sampai dengan 4. Ini lebih baik daripada mengecewakan anak yatim dan hartanya. Tetapi, bila berkebolehan beristeri sampai dengan 4 itu, betul-betul kamu turuti, baik 2 ataupun 3, ataupun sampai dengan 4, kamu akan menghadapi lagi kesulitan dalam corak lain. Kamu mesti adil kepada isteri-isterimu itu. Semua isteri itu mempunyai hak atas dirimu dan mereka pun berhak menuntut hak itu. Hak sukna, iaitu tempat diam, hak nafkah, sandang dan pangan, hak nafkah batin dan sebagainya. Jadi sebelum kamu terlanjur menempuh hal yang dibolehkan oleh syarak itu, fikirkanlah soal keadilan itu lebih dahulu. Jangan sampai kerana takut akan tidak adil membayar mahar menikahi anak perempuan yatim dan menjaga hartanya, kamu masuk pula ke dalam perangkap tidak adil yang lain lagi, iaitu kerana beristeri banyak,
Orang-orang yang beriman mestilah berfikiran sampai ke sana, jangan hanya terdorong oleh nafsu melihat perempuan yang disenanginya sahaja. Mengakadkan nikah adalah hal yang mudah. Sebab itu, kalau kamu takut akan berlaku tidak adil pula beristeri banyak, lebih baik satu orang sajalah. Dengan demikian, kamu akan aman. Atau kalau kamu ingin juga, tetaplah isteri satu orang dan yang lain adalah hamba sahaya atau hamba sahaya yang kamu miliki, iaitu budak-budak perempuan yang asal usulnya dari perempuan tawanan perang yang dijadikan gundik, yang haknya memang sudah nyata, tidak sama dengan hak isteri merdeka, sebab dia bisa diperjualbelikan, sehingga mereka tidak berhak menuntut persamaan perlakuan. Maka dengan beristeri satu orang sajalah, kamu tidak akan memusingkan soal adil beristeri. Atau hanya dengan memelihara gundik semasa masyarakat masih bergundik, terlepas juga engkau dari soal adil dan tidak adil. Dari hal gundik, supaya jangan ragu kita membaca ayat tentang hamba sahaya perempuan ini, hendaklah diketahui keadaan masyarakat ketika ayat ini diturunkan dan lebih dari 1,200 tahun sesudah ayat diturunkan. Oleh kerana terjadinya peperangan antara negeri dengan negeri, bangsa dengan bangsa, maka timbullah kelas budak, iaitu orang-orang tawanan dari negeri-negeri yang telah dikalahkan. Kadang-kadang satu negeri ditaklukkan, laki-laki sebagian besar tewas di medan perang, dan perempuan-perempuan serta anak-anak menjadi tawanan pihak yang menang. Lantaran itu, beribu-ribu tahun lamanya, timbul sekelompok manusia yang tidak berhak lagi atas dirinya, melainkan dia telah menjadi barang kepunyaan orang yang menguasainya. Bertambah terjadi peperangan, bertambah banyak manusia yang kehilangan kemerdekaan itu. Itulah budak, baik laki-laki ataupun perempuan. Dia menjadi kepunyaan yang menguasainya, kadang-kadang sampai memenuhi rumah pemiliknya. Pemiliknya pun boleh menjualnya pula kepada orang lain bila dipandangnya bahawa dia tidak memerlukannya lagi. Ini memenuhi seluruh dunia sampai pertengahan abad ke-19. Oleh kerana begitu kenyataannya, maka Islam membolehkan seseorang yang mempunyai budak-budak perempuan untuk menikahi budak perempuan itu. Nescaya teranglah bahawa kedudukannya tidak sama dengan isteri merdeka. Cuma anak yang diperdapat dari pergaulan dengan perempuan budak itu sama haknya, sedikit pun tidak berkurang dengan anak yang didapati dari isteri perempuan merdeka yang dinikahi. Cara menggaulinya pun berbeza dengan isteri perempuan merdeka. Menikah dengan perempuan merdeka wajib membayar mahar, sedang menikahi budak sendiri tidak wajib membayar mahar. Rasulullah SAW telah menunjukkan contoh kedua keadaan ini. Syarifah binti Hunyai yang jadi tawanan beliau dalam perang Khaybar, artinya telah menjadi budaknya. Beliau merdekakan. Lalu kemerdekaan itu beliau jadikan mahar untuknya, dan itulah yang disebut maharnya ialah kemerdekaannya. Isteri beliau yang terakhir, iaitu Maryah Al-Qibtiyah, budak perempuan hadiah dari Mukhawqis, Raja Mesir, untuk pribadi beliau. Budak perempuan ini beliau peristeri, tetapi tidak dengan membayar mahar. Dengan dayang isteri hadiah raja itu, beliau beroleh putera beliau yang bongsu bernama Ibrahim. Dari sinilah timbul adat raja-raja timur. Timbulnya putera Gahara dari isteri merdeka dan putera Padmi dari isteri yang tidak merdeka. Nescaya di daerah-daerah yang perbudakan itu telah dihapuskan, peraturan ini tidak berlaku lagi.
dan beberapa ulama Islam moden, Syed Muhammad Rashid Ridha, telah menegaskan bahawa timbulnya perempuan yang jadi budak itu hanyalah lantaran adanya peperangan. Adapun budak-budak dari desa-desa merdeka yang ditipu atau dicuri dari orang tuanya tidaklah sah dikatakan budak. Dan perang itu menurut beliau hendaklah perang kerana agama. Setelah Sayyidina Umar bin Khattab menjadi kafilah, setelah menjadi khalifah, beliau buatlah peraturan yang diterima dengan reda oleh segenap ulama fiqh Islam, iaitu apabila budak perempuan itu telah diperisterikan dan telah beroleh anak dari hubungan itu, dinamailah perempuan itu Ummul Walad, iaitu ibu anak. Kerana dia telah beranak itu, naiklah martabatnya setingkat dan tidak boleh dijual lagi. Maka kalau isteri merdeka dari tuan yang menguasai itu telah sampai 4 orang, tidaklah mungkin Ummul Walad itu dimerdekakan untuk dijadikan isteri, kerana isteri merdeka tidak boleh lebih dari 4. Itulah sebabnya dalam istana-istana raja-raja timur pada zaman lampau terdapat harem, iaitu ruangan tempat tinggal ummahatul aulad, beberapa ibu anak-anak. Sekarang kita kembali kepada pokok ayat, iaitu bahawasanya jika kamu takut tidak akan dapat berlaku jujur pada anak-anak yatim perempuan, bila kamu menikahinya, lebih baik kamu menikahi saja perempuan lain, walaupun sampai 2, 3 atau 4. Tetapi kalau kamu takut tidak adil, maka satu sajalah, atau kamu peristeri saja budak-budak perempuan kepunyaanmu sendiri. Kerana memperisterikan budak perempuanmu itu tidak berat tanggungjawabnya dan tidak banyak kewajipan yang harus kamu penuhi. Kedudukannya dan perlakuan kepadanya tidak sama dengan isteri biasa yang wajib dibayar maharnya. Dan tidak pula ada orang yang akan menuduh bahawa engkau berzinar jika engkau beritahukan terus terang bahawa budak itu telah engkau peristeri. Dapat penafsir ini memahami bahawa ketika membaca kisah-kisah sebab timbulnya perbudakan di dunia ini, dan setelah membaca uraian tentang perkembangan selanjutnya, ada pembaca yang membacanya dengan penuh pertanyaan. Pertanyaan-pertanyaan yang demikian timbul dalam hati ialah kerana kita hidup pada zaman sekarang, iaitu zaman perbudakan telah dilarang di seluruh dunia sejak pertengahan abad ke-19. Adapun sebelum larang itu ada, kita dapati di seluruh dunia itu manusia merdeka dan manusia budak. Raja-raja besar mempunyai harem. Bahkan orang-orang berhartawan pun mempunyai beberapa gundik di samping isteri merdeka. Dan mereka beroleh anak dari percampurannya dengan budaknya itu. Tidak ada orang yang menuduhnya berbuat jahat kerana dengan budaknya. Tidak ada orang yang menyalahkan seseorang yang mencampuri budaknya. Dan setelah bangsa barat datang ke negeri kita sejak zaman Portugis sampai company Inggeris dan company Belanda, mereka ini pun menjadi saudagar-saudagar budak. Untung Surapati yang terkenal kemudian menjadi Pangeran Wiroguno di Pasuruan, iaitu Jawa Timur. Asalnya ialah seorang budak kepunyaan company Belanda yang mereka bawa dari Bali, dipelihara oleh tuannya dalam gedungnya yang indah. Kita tentu maklum bahawa budak atau dayang yang akan boleh dijadikan budak itu tidak ada lagi sekarang. Sehingga tidaklah beralasan kalau misalnya ada seorang pemuda belum sanggup menikah lagi, lalu dia bergaul saja serupa orang laki bini dengan pembantu rumah tangganya. Selanjutnya berfirmanlah Tuhan, yang demikian itulah yang lebih memungkinkan kamu terhindar dari berlaku sewenang-wenang. Ujung ayat 3. Dengan ujung ayat ini,
kita mendapat kejelasan bahawasanya yang lebih aman dan terlepas dari ketakutan tidak akan adil hanyalah beristeri satu. Kalau kita beristeri satu saja, lebih hampirlah kita kepada ketenteraman. Tidak akan bising dan pusing oleh mempertanggungjawabkan beberapa perempuan yang membawa kehendak mereka sendiri-sendiri. Padahal masing-masing meminta supaya diladani, minta supaya diperhatikan dan minta pula disamakan. Soal ini samalah yang akan memusingkan kepala setiap hari. Lebih-lebih kalau masing-masing diberi pula anugerah banyak anak oleh Allah. Kalau diri kaya, mungkin semua anak itu dapat diasuh dengan baik. Tapi kalau awak miskin, takut kalau semua anak itu tidak akan sempurna pendidikannya. Lebih memusingkan lagi kalau tiap-tiap anak menurut yang ditanamkan oleh ibunya, sehingga anak yang datang dari satu ayah menjadi bermusuhan kerana berlain ibu mereka. Kerana ibu mereka memang bermusuhan. Kita artikan Allah ta'ulu dengan agar kamu terhindar dari kesewenang-wenangan. Sewenang-wenang artinya sudah bertindak menurut kehendak sendiri saja, tidak peduli lagi masa bodoh. Itu lebih celaka. Tetapi ada satu tafsir Allah Ta'ala itu yang istimewa, iaitu dari Imam Syafi'i. Beliau mengartikan begitulah yang lebih memungkinkan kamu terhindar dari banyak tanggungan. Artinya beristeri banyak, tiap-tiap isteri melahirkan banyak anak, padahal kamu melarat. Sudah hanya selama hidup ditimpa susah oleh sebab memelihara anak-anak yang wajib diasuh. Seorang antara guruku yang beristeri lebih dari seorang pernah memberi nasihat kepadaku waktu aku masih muda. Cukuplah isterimu satu, itu saja, wahai Abdul Malik. Aku telah beristeri dua. Kesukarannya baru aku rasai setelah terjadi. Aku tidak bisa mundur lagi. Risiko ini akan aku pikul terus sampai salah seorang dari kami bertiga meninggal dunia. Aku tidak akan menceraikan salah seorang antara mereka berdua kerana kesalahan mereka tidak ada. Anakku dengan mereka berdua banyak, tapi aku siang malam menderita batin kerana ada satu hal yang tidak dapat aku pelihara, iaitu keadilan hati. Bagi orang lain hal ini mungkin saja. Kalau tidak senang kepada salah satu, cari saja sebab yang kecil lalu lepaskan, maka terlepaslah diri dari beban berat. Kalau keadaan demikian, kita akan redamkan hati seorang ibu yang ditelantarkan. Janganlah beristeri lebih dari satu, hanya dijadikan semacam percubaan. Sebab kita berhadapan dengan seorang manusia jenis perempuan. Hal ini menjadi sulit bagiku kerana aku adalah gurumu dan guru orang banyak. Aku lemah dalam hal ini, wahai Abdul Malik. Aku ingin engkau bahagia. Aku ingin engkau jangan membuat kesulitan pada dirimu. Peganglah ayat Tuhan. Tetapi jika kamu takut tidak akan bisa berlaku adil, maka seorang sajalah. Nasihat beliau itu alhamdulillah dapat aku pegang hingga sekarang. Dia beri batas 2, 3 atau 4. Tidak boleh lebih dari 4. Itu pun kalau takut tidak akan adil, lebih baik satu saja. Sebab jangan kelak berlaku sewenang-wenang terhadap isteri yang kurang disukai atau sengsara kerana terlalu banyak tanggungan. Maka dengan ayat ini dipatasilah kebolehan itu hingga 4 dengan syarat pula, iaitu adil. Sebab sebelum peraturan itu turun, pada zaman jahiliah ada yang beristeri sampai 10. Menurut riwayat Al-Baihaqi, Ibnu Abi Shaybah, At-Tirmizi, Ibnu Majah dan Imam Syafi'i dari Ibnu Umar, ketika Ghailan bin Salamah
As-Sakhafi masuk Islam, dia membawa 10 isteri. Maka Nabi Muhammad SAW menyuruh pilih 4 orang dan yang selebihnya supaya diceraikan. Dan menurut riwayat dari Abu Daud, Ibnu Majah dan Sunan mereka, bahawa Umair As-Sadi masuk Islam, isterinya 8 orang. Disuruh Nabi juga memilih 4 dan yang lain dilepaskan. Menurut riwayat Asy-Syafi'i, bahawa Naufal bin Muawiyah Ad-Dili masuk Islam, isterinya 5 orang, disuruh pula melepaskan seorang. Menurut riwayat Ibnu Majah dan An-Nahas, bahawa Khais bin Al-Haris Al-Ashadi masuk Islam, isterinya 8, disuruh pula melepaskan 4 orang. Adapun seorang budak, menurut ijma' sahabat-sahabat Rasulullah, hanya dibolehkan paling banyak beristeri 2 orang. Satu tafsiran yang istimewa pula dari Qatadah, menurut riwayat yang dibawakan oleh Abdul bin Hamid, Ibn Jar dan Ibn Hatim tentang ayat ini ialah, kalau engkau takut tidak akan adil beristeri 4, maka beristeri 3 lah. Takut tidak akan berlaku adil 3, beristerilah 2. Kalau takut tidak akan adil beristeri 2, cukuplah 1 saja. Selebihnya ialah milikmu, iaitu budak-budak. Penafsiran Qatadah ini tidak kita terima, sebab ini menganjurkan mulai dari beristeri 4. Ad-Dahak menafsirkan takut akan tidak adil itu ialah dalam hal menganjurkan mulai dari beristeri 4. Tentang penafsiran Allah Ta'alu yang kita pilih satu antara banyak, iaitu ialah supaya jangan sewenang-wenang. Sebagai kita terangkan tadi, Imam Syafi'i menafsirkan supaya kamu jangan terlalu berat menanggung keluarga yang besar. Menurut tafsir dari Mujahid, supaya kamu jangan terlalu berat kepada seorang isteri sehingga yang lain ditelantarkan. Bahasa Arabnya Allah tamilu. Menurut tafsiran dari Sufyan bin Uyainah, supaya kamu jangan jatuh melarat. Dan Ibnul Arabi mencatat 7 dari erti Allah Ta'alu, iaitu 1, berat pukulan, 2, memberati orang lain, 3, sewenang-wenang, 4, melarat, 5, keberatan, 6, payah tanggungan, 7, tidak tahan. Boleh pilih salah satu artinya, atau mungkin berkumpul sekali ketujuhnya. Al-Jahri menambah 8, sibuk dan bertumpuk-tumpuk pekerjaan yang tidak dapat diselesaikan. Al-Harawi menambah pula 9, kian kemari mengembara di atas bumi mencarikan belanja. 10, menjadi lemah kerana banyak tanggungan menurut tafsiran Al-Ahma. Dan 11, terlalu payah mengangkat keluarga besar. Sekarang setelah kita langsung membaca dari sumbernya yang aneh, yang asli, iaitu Al-Quran sendiri, sudah dapatlah kita memahamkan bagaimana sebenarnya ketentuan Islam tentang beristeri lebih dari 1 itu. Beberapa kesimpulan kita yang didapati dari ayat ini ialah: pertama, daripada kamu tidak berlaku jujur kepada anak perempuan yatim yang dalam asuhanmu, terutama tentang mas nikahnya dan hartanya, lebih baiklah kamu menikahi saja dengan perempuan lain, walaupun sampai 4. Di sini kita menampak bahawasanya kesusahan nikah walaupun sempat 4 jauh lebih kecil jika dibandingkan dengan menikahi anak yatim perempuan yang di dalamnya tersembunyi niat yang tidak jujur. Dan di sini kita menampakkan lagi bahawa anjuran beristeri sampai 4 itu pada mulanya bersebab, iaitu membela anak yatim. Kedua, dalam sambungan ayat yang tidak putus dipertalikan dengan dan, artinya masih dalam satu rangkai kata diterangkan lagi dan.
jika kamu takut tidak akan adil, seorang sajalah. Baik kita mengerti bahasa Arab atau tidak, namun dalam segala bahasa di dunia ini sudahlah nyata dapat difahamkan bahawa jika seorang merasa takut tidak akan adil, dianjurkan hanya satu saja. Tidak usah sampai dengan 4. Dan dapat difahamkan lebih dalam lagi, janganlah beristeri lebih dari 1 orang kalau takut tidak akan adil. Ketiga, di ujung ayat ditegaskan lagi, beristeri 1 saja atau hanya memelihara gundik saja pada waktu dunia masih mengakui adanya perbudakan lebih aman, lebih hampir pada tidak sewenang-wenang atau tidak berat memikul beban keluarga. Keempat, dengan pertama menyatakan jika takut tidak akan adil, dan kedua dengan mengemukakan lebih dekat kepada kejujuran jika 1 saja, maka orang yang akan menempuh beristeri lebih dari 1 itu diajak berfikir lebih dahulu sebelum melangsungkannya. Mungkin apabila telah dibawanya berfikir, niatnya itu akan dibatalkannya saja. Maka didapatilah kesimpulan, Tuhan membolehkan kamu beristeri lebih dari 1 sampai dengan 4 orang, tetapi dengan memperingatkan beberapa syarat bagi kepentingan kamu sendiri. Sekali-kali tidak ada Tuhan berfirman, wahai segala orang Islam, hendaklah kamu menikah sampai 4, dengan tidak bersyarat. Kalau ada seorang yang memahamkan begini, nyatalah bahawa orang itu salah satu dari 2. Pertama, belum tahu duduk soal. Kedua, telah tahu tetapi tidak jujur. Sekarang timbul pertanyaan, kalau demikian halnya, mengapa tidak dilarang keras saja? Memang begitulah kebijaksanaan Al-Quran. Kerana Islam itu bukanlah semata-mata mengatur ibadat, kepentingan tiap-tiap peribadi dengan Allah saja, tetapi juga memikirkan dan mengaturkan masyarakat. Betapapun kerasnya peraturan, namun kalau peraturan itu tidak sesuai dengan keadaan masyarakat yang sebenarnya, tidak sesuai dengan jiwa seorang, peraturan itu pasti akan dilanggar orang juga. Misalnya, kalau Islam melarang keras poligami, pelanggaran pasti terjadi dan adalah satu kehinaan dan jatuh gengsi bagi satu pemerintahan yang undang-undangnya tidak ditaati orang, apatah lagi peraturan agamanya. Kemajuan penyelidikan ahli-ahli telah menunjukkan betapa hebatnya pengaruh syahwat atas diri manusia yang telah Sigmund Freud dinamai sebagai libido atau disebut juga seks. Allah memberikan syahwat bersetubuh kepada manusia. Kita bicarakan dengan khusus terlebih dahulu mengenai laki-laki. Guna syahwat itu ialah untuk mengekalkan turunan. Salah satu guna agama ialah untuk mengatur dan mensahkan keturunan itu yang tidak akan ada kalau tidak ada persetubuhan. Seorang anak mesti terang ayahnya. Sedangkan di negeri komunis yang tidak mempunyai Tuhan, pernikahan juga diatur supaya terang siapa ayahnya. Memandang melepaskan syahwat sebagai minuman seteguk air oleh kaum komunis sendiri pun dipandang tidak wajar lagi. Hidup berumah tangga yang baik masih lebih mereka puji daripada hidup lintang pukang. Laki-laki dengan syahwat yang diberikan Tuhan kepadanya, yang digunakan untuk mengabung turunan itu, hatinya pasti tergiur melihat wanita cantik. Sebab Allah pun mentakdirkan adanya daya tarik syahwat pada perempuan yang dinamakan sex appeal. Untuk menyalurkan syahwat ini, agama membolehkan nikah. Maka tiap-tiap lelaki melihat dan tergiur kepada perempuan cantik yang terlebih dahulu dijelaskan Tuhan kepadanya ialah bahawa dia boleh meminang perempuan itu dan menikahinya. Walaupun sampai 4 orang dia tertarik perempuan cantik, agama selalu mengatakan boleh. Tetapi kerana manusia itu ada akal, disuruh
dia mempergunakan akal. Sebab syahwat adalah gejala seks, gejala gelora seks. Sedang berfikir membawa ketenangan. Boleh engkau menikah, boleh sampai dengan 4. Tapi kalau engkau merasa takut, tidak akan adil, lebih baik satu saja, supaya aman, tidak banyak pusing. Akhirnya setelah dia berfikir, satu jugalah yang jadi. Itu pun kalau syahwatnya masih juga menggelora, pintu selalu tidak tertutup, selalu boleh. Tapi syarat itu selalu pula disuruh fikirkan. Adil, itu perkataannya, adil. Inilah Islam. Berbeda dengan agama lain yang memandang bahawa persetubuhan adalah dosa. Hidup yang lebih bersih adalah tidak menikah sama sekali. Tetapi jiwa dan syahwat manusia tidak diperhatikan sama sekali. Oleh sebab itu, menurut keterangan Freud sendiri dan beberapa ahli ilmu jiwa yang lain, ketekanan jiwa yang terutama sekali pada pemuda-pemuda Kristian, laki-laki dan perempuan, ialah soal persetubuhan ini. Dari mulai kecil telah didiki membencinya. Dari mulai kecil telah dipujikan bahawa hidup yang lebih suci adalah tidak menikah. Dan sejak dari kecil pula telah diberikan didikan bahawa beristeri lebih dari satu adalah jahat. Pemuda Kristian, pemuda Islam, pemuda Hindu atau Buddha, asal dia pemuda, dia pasti tergiur melihat perempuan. Dia pasti bersyahwat. Maka kalau agamanya mengadakan peraturan bahawa persetubuhan adalah najis atau dosa dan pernikahan bukanlah hidup yang terpuji dalam agama, pastilah timbul suatu gejala dalam jiwa yang membawa kepada tidak sihat. Orang Islam yang mengerti agamanya insya-Allah tidak akan ditimpa oleh kompensasi jiwa yang demikian. Walaupun dia telah beristeri dan memang dianjurkan selalu oleh Islam supaya setia dan mencintai kedua pihak, namun sekali-kali syahwatnya akan timbul juga waktu melihat perempuan lain. Pada saat itu juga, peraturan agama yang diterimakannya sebagai didikan sejak kecil telah memberi peluang kepadanya. Kalau engkau tertarik pada perempuan itu, engkau boleh menikahnya lagi. Tetapi dia melihat yang cantik, dalam hatinya terus ada kata, engkau boleh menikahi dia. Syahwatnya dibawa pada saluran yang wajar. Yang lebih dahulu didengar oleh batinnya bukanlah larangan, tetapi kebolehan. Tetapi kerana soal nikah adalah soal tanggungjawab, soal nafkah, soal anak dan keturunan, dia pasti berfikir. Kalau sudah berfikir, lebih banyak tidak jadi. Namun, satu krisis dalam jiwa sudah dapat dihilangkan. Kalau kebolehan yang dicantumkan dalam ayat seperti ini tidak ada, pastilah kejadian salah satu dari dua akan berlaku. Kerana persetubuhan dan pernikahan dan poligami itu ditutup mati. Pertama, satu penyakit dalam jiwa yang berbekas kepada kehidupan. Yang kedua, pelanggaran yang hebat sebagaimana terjadi di negara-negara barat sekarang ini. Perkataan Nabi Isa Al-Masih, salah seorang rasul yang orang Islam cintai pula dengan mencintai Nabi Muhammad, menyatakan dalam salah satu sabdanya betapa besar bahaya zinar itu dan orang yang disuruh hati-hati menjaga diri. Malahan kalau mata sendiri berzinar, koreklah mata itu. Itu lebih baik daripada kamu menderita dosa zina. Tetapi sebab waktu beliau akan wafat, beliau menyatakan ada lagi Nabi yang akan datang menyempurnakan ajaran beliau. Maka tidaklah beliau meninggalkan peraturan yang lengkap mengenai soal ini. Akhirnya timbul dalam dunia Kristian Barat tantangan jiwa yang amat hebat dan dahsyat kepada ajaran agama Kristian. Sehingga zinar yang amat dibenci Nabi Isa dan didikan oleh ayah dan pendeta sejak kecil pada anak-anak sebagai suatu kejahatan hebat terbalik menjadi laksana seteguk air saja. Pemuda-pemuda menghabiskan syahwat seks sepuas-puasnya. Orang-orang yang telah menikah
masih saja berpoligami dengan sesuka hatinya sendiri sambil mencela-cela dan mengejek Islam yang membolehkan poligami sampai 4. Perkembangan masyarakat dengan sendirinya terlepas dari pimpinan agama. Semua yang telah kita terangkan ini ialah kesan membolehkan beristeri lebih dari 1 sampai kepada 4 bagi perkembangan jiwa seorang peribadi Muslim. Mereka lepas dari ketekanan jiwa yang selalu dibicarakan Freud, Jung ataupun Adler dan lain-lain, ilmu-ilmu jiwa yang hidup di tengah-tengah masyarakat barat sendiri. Dan di sini juga dapat pula disimpulkan bahawasanya beristeri 1 adalah cita-cita yang luhur, tinggi dan murni. Memang itulah yang kita tuju. Kita berdoa moga-moga pribadi kita dapat mencapainya dengan tidak menutup mata betapa hebatnya perjuangan batin tiap-tiap laki-laki yang beristeri 1 orang itu, terutama pada zaman mudanya, sebab dia terjadi dari darah dan daging. Maka orang-orang yang memegang teguh ajaran Islam dan mengerti filsafatnya tidak pernah merasa ada satu peraturan yang menghalanginya menikah lagi. Tetapi setelah dibawanya berfikir tentang keadilan, tentang tanggungan mendidik anak dan segala risikonya, tidaklah jadi dia menikah lagi. Sampai akhirnya hari tua ditempuhnya dengan selamat, sampai menyaksikan anak-anak yang telah dewasa dan sampai tembilang penggali kuburnya yang memisahkannya dengan isterinya yang 1 itu. Setelah menerangkan pengaruh kebolehan beristeri 4 sampai 4 mengenai jiwa, mari kita titik lagi soalan kemasyarakatan. Sebab sebagai kita katakan tadi, Islam itu bukan hanya ibadat solat kepada Tuhan, tetapi mempunyai juga konsepsi mengenai kemasyarakatan. Itulah sebab maka ahli-ahli mengakui bahawa Islam itu meliputi meliputi juga kenegaraan. Masyarakat adalah kerjasama laki-laki dan perempuan. Hidup manusia diikat oleh berbagai dalil sosial, ekonomi dan politik. Manusia tidak dapat melepaskan diri daripadanya atau membutakan mata. Mata dalam masyarakat pasti terdapat salah satu dari 3 hal. Pertama, bilangan laki-laki sama banyak dengan bilangan perempuan. Kedua, laki-laki lebih banyak dari perempuan. Ketiga, perempuan lebih banyak daripada laki-laki. Kalau laki-laki sama banyak dengan perempuan, bolehlah secara teoris kita katakan soalnya tidak ada lagi, beres, aman. Sebab kedua belah pihak sudah sama-sama mempunyai. Tetapi bagaimana kalau laki-laki lebih banyak dari perempuan, sedang laki-laki itu lebih haus daripada perempuan akan setubuh? Syukurlah bahawa yang seperti ini jarang kejadian dalam sejarah dunia ini. Sebab itu tidaklah perlu kita perkatakan. Yang selalu kejadian ialah bangsa bahawa perempuan lebih banyak daripada laki-laki, terutama kalau habis terjadi peperangan. Laki-laki yang banyak mati dalam peperangan, bukan perempuan. Atau meskipun tidak ada perang umumnya di dunia ini, perempuan juga yang lebih banyak dari laki-laki. Artinya ada yang berlebihnya, itu sangat menyolok penilik statistik. Dan ada pula yang lebihnya itu hanya sedikit. Namun dalam 100 perhitungan, jarang terdapat laki-laki lebih banyak dari perempuan. Ahli-ahli jiwa sudah sampai kepada kesimpulan yang tidak tedeng, aling-aling atau bahawa syahwat bersetubuh adalah yang vital dalam hidup. Setubuh sama dengan makan. Sekarang kalau terjadi perempuan lebih banyak dari laki-laki, bagaimana menyelesaikan kehausan seks perempuan yang berlebih itu, yang tidak mendapat laki-laki? Jalan yang akan ditempuh hanya 1 antara 3, tidak lebih. Pertama, perempuan yang lebih itu tidak diberi keinginannya, biar sampai mati. Disuruh mereka benar-benar jadi non, iaitu biarawati semuanya.
Kedua, laki-laki diberi kebebasan di samping seorang isteri yang sah memelihara gundik, nyai atau piaraan yang disebut di Eropah atau Perancis, mistress. Artinya dibuka pintu zina. Kalau dia beranak, masa bodoh, anak itu boleh dibunuh atau dikirim ke rumah pemeliharaan anak yang tidak tentu siapa bapaknya. Ketiga, dibolehkan laki-laki menambah isterinya dari yang satu, maka isteri yang kedua itu diakui sama hak dan kewajipan, dan anak dari perhubungan mereka mendapat anak yang sah, menjadi anak yang sah bagi anak dan isteri pertama juga, sebagai anak dengan isteri pertama juga. Timbanglah dengan akal mana yang lebih baik. Timbanglah dengan melepaskan diri dari perasaan sentimen mana yang baik, yang cocok dengan kenyataan, yang lebih dapat dipertanggungjawabkan, bukan yang lain, hanya yang ketiga. Yang pertama telah dijalankan oleh orang Katolik, maka kalangan Katoliklah yang akan lebih tahu betapa hasil yang sebenarnya dan kehidupan non-non yang tidak menikah itu, dan harus diakui terus terang bahawa untuk masyarakat dunia umum, peraturan ini tidak dapat dipakai sebab perempuan itu pun manusia, bukan malaikat. Sebab perempuan yang tidak ingin berlaki hanya 1 dalam 10,000, sedang yang 10,000 itu haus akan persetubuhan. Kalau dituruti yang kedua, iaitu diizinkan saja perempuan yang berlebihan itu jadi piaraan, artinya zina. Ini pun biasa juga dipakai kalau sekiranya cara manusia berfikir yang telah beribu-ribu tahun dipengaruhi oleh ajaran agama ini diubah sama sekali. Dihapuskan ajaran agama yang mencela zina itu dari perasaan manusia dan diizinkan manusia hidup sebagai binatang. Diakui bahawa tidak ada yang bernama bapa dan tidak ada yang bernama anak. Memang telah pernah Plato mengemukakan teori republiknya menyebut kemungkinan ini, tetapi hanya tinggal dalam kertas. Tidak mahu manusia menjalankan. Bahkan di negeri-negeri yang telah dipaksa oleh keadaan untuk hidup sedemikian rupa, sebagai kita ketahui di negeri besar di Europe dan Amerika, namun di sanalah orang mengeluh, mengatakan itu salah. Bahkan di negeri-negeri yang telah memakai fahaman komunis, menikah masih terpuji daripada bergundik. Cuma tempat pencatatan nikah saja yang dikeluarkan dari gereja dan dibawa ke pencatatan nikah. Penulis tafsir ini pernah bertukar fikiran secara hati terbuka dengan beberapa orang kaum ibu terpelajar di Jakarta. Maka hasilnya kami dapat memahami tentang soal ini. Sampai ketika saya kemukakan suatu misal, ibu-ibu itu termenung dan mengiyakan. Akan datang suatu masa kerana suburnya rasa demokrasi di negeri kita, perempuan-perempuan muda yang tidak mendapat bahagian suami mengadakan demonstrasi atau resolusi minta dicarikan suami, sebab sukarnya mencari suami, dan mereka sebagai manusia ingin suami dan mereka tidak mahu berzina. Tidak kita akan berjauh-jauh sampai mengupas pula betapa remuk redamnya jiwa perempuan yang selamanya hidup tidak dapat jodoh, padahal dia teguh memegang kehormatan diri mereka. Tidak pula kita akan sampai membicarakan bagaimana krisis dalam jiwa orang-orang yang tidak dapat mengatakan siapa bapanya yang sebenarnya. Di negeri kita dan di beberapa negeri Islam yang telah bercampur bau dengan fikiran barat, ada gejala minta diadakan undang-undang menghapuskan poligami. Tetapi kemajuan ilmu pengetahuan tentang pergaulan hidup, tentang keadaan di negeri-negeri barat, sebab sudah banyak perlawatan ke sana, dan tentang hakikat yang sebenarnya dalam ajaran Islam, maka pada waktu akhir-akhir ini di negeri kita sudah agak lebih lunak tuntutan itu, dan orang sudah mulai menghormati dasar-dasar agama. Menurut
penyelidikan di negeri-negeri Eropah Barat sesudah perang, terutama di Jerman, fikiran kaum perempuan yang umumnya terpelajar sudah jauh lebih maju. Sudah ada yang dengan sukarela sendiri bermadu. Sebab memang sudah suatu kenyataan bahawa perempuan lebih banyak daripada laki-laki. Mereka hidup dengan damai, mengasuh anak bersama-sama, dan pemerintah pun tidak memperkeraskan aturan lagi untuk mencegah poligami. Alhasil, peraturan yang dikemukakan oleh Al-Quran ini boleh beristeri lebih dari satu dengan batas sampai dengan 4, dengan syarat-syarat yang telah ditentukan oleh ayat ini sendiri adalah peraturan yang kian lama akan kian diterima oleh dunia dalam kemajuan pergaulannya. Tetapi tidaklah kita membutakan mata bahawa bagi sebahagian kecil umat Islam kebolehan ini sudah dipersalahgunakan. Mereka menikah lagi 2, 3 dan 4 dan bercerai kalau tidak senang lagi, lalu menikah lagi. Tetapi jumlah itu tidak banyak. Kalau kelihatan dan mendapat celaan orang, bukanlah kerana banyaknya, melainkan kerana buruknya. Lekas mendapat sanggahan orang, serupa dengan orang Arab jahiliah yang menguburkan anak perempuan mereka hidup-hidup. Adab jahat ini bukanlah rata, tetapi kerana ada yang membuatnya, dicelalah dia dan diherdik keras oleh Al-Quran. Di daerah kelahiran saya, iaitu Minangkabau, terkenal kerana banyaknya poligami, kira-kira setengah abad yang lalu. Maka poligami di Minangkabau itu, pada masa itu hakikatnya bukanlah dari cita masyarakat Islam, melainkan kelanjutan masyarakat keibuan, matriarki, yang kekuasaan harta ada pada perempuan sehingga suaminya hanya semenda di rumah isterinya. Meskipun isterinya sampai dengan 4 nafkah hidup bukanlah dari dia, melainkan dari kekayaan harta pusaka si isteri sendiri. Oleh sebab orang Minangkabau telah menerima Islam, nikah secara matriarki ini diresmikan dengan memakai ijab kabul menurut agama yang dianut. Tetapi sekarang, terutama setelah Perang Dunia Kedua, poligami di sana sudah sangat mundur atau menurun. Sebab anak sekarang sudah tanggungan ayah dan isteri belaan suami, bukan lagi kemenakan dalam pengasuhan mamak. Malahan rumah gadang sudah mulai runtuh. Tidak ada lagi mamak yang akan membangunkannya. Yang berdiri ialah rumah gedung buatan suami untuk berteduh anak isterinya. Oleh sebab itu, di sana sudah mulai timbul soal baru sekarang, iaitu sulitnya gadis mendapat jodoh. Dahulu, seorang semenda dijemput, artinya dibayar oleh pihak perempuan. Sekarang, anak Minangkabau muda telah merasa dirinya kurang harga kalau menikah kerana dijemput. Memang dalam masyarakat irama lama itu, kalau datuk-datuk di darat, Sidi, Bangindo dan Sultan di Pariaman, Sultan dan Marah di Kota Padang, ulama-ulama di seluruh Minangkabau beristeri sampai 4. Bahkan ada yang terpaksa menceraikan salah seorang isteri dari yang 4 itu untuk digantikan lagi oleh isteri baru yang dihadapkan orang pada beliau, dan untuk itu beliau dibayar. Memang, tetapi sekarang jika ada beliau generasi itu yang masih hidup, bernasihatlah mereka kepada anak-anak muda supaya jangan dituruti hidup secara yang pernah mereka tempuh itu. Sebab pada zaman tuanya mereka tidak mempunyai tempat berteduh yang tetap dan tenteram. Biasanya orang-orang jemputan itu berdiam di hari tuanya, menerima menjadi menantu dahulu. Itu tidak ada rumahnya sendiri. Dan anak-anak yang telah besar tidak pula menyelenggarakan secara patut, sebab mereka pun dahulu tidak pula merasai betapa kasih ayah mereka kepada mereka. Masyarakat Arab ketika didapati Nabi kita SAW adalah masyarakat kabilah yang berdasarkan perbapaan, iaitu patriarki.
Kemudahan adalah pada banyaknya anak, terutama anak laki-laki, dan pusat segala-galanya ialah bapa. Dan suatu rumah tidak mengapa jika terdapat 10 atau 15 isteri. Sebab yang menjadi perhitungan pada waktu itu bukan berapa banyak isterimu dan gundikmu dan siapa mereka. Yang menjadi buah bicara ialah berapa anak dan berapa cucu, dengan catatan anak-anak dan cucu-cucu laki-laki. Bahkan sampai sekarang masih terbawa Bible dalam pergaulan orang Arab. Kurang enak mengatakan bahawa dia juga mempunyai anak perempuan. Haruslah diperhatikan bagaimana usaha Rasulullah SAW mengansurkan, mengubah pandangan yang salah itu. Nabilah yang memberi ketentuan menurut wahyu ilahi bahawa isteri dan anak-anak perempuannya pun berhak mendapat harta waris, iaitu faraid. Dan tentang isteri diberilah batas, paling banyak hanya boleh 4. Cuma dari hal gundik-gundik saja yang belum dihapuskan sama sekali oleh Rasulullah, sebab beliau belum mempunyai cukup kekuatan untuk membendung mati semua perbudakan pada masa itu yang masih berlaku di seluruh permukaan bumi. Membongkar struktur masyarakat yang berurat, berakar sekaligus bukanlah kekuatan manusia. Lihatlah contoh kecil, iaitu daerah Minang yang berdasarkan masyarakat keibuan itu. Di situlah yang paling banyak ulama Islam di Indonesia, iaitu di Indonesia ini. Syekh Ahmad Khatib yang berpendapat bahawa harta pesaka adalah harta subhat, terpaksa meninggalkan negeri itu untuk menghindarkan diri supaya jangan dipukul oleh fatwanya sendiri. Alhasil, pernikahan yang bahagia dan cita-cita ideal adalah beristeri satu. Pernikahan seorang laki-laki dengan seorang perempuan, mendirikan rumah tangga bahagia. Ketenteraman tidak akan dirasai kalau hanya sibuk menyelesaikan urusan isteri banyak. Moga-moga jangan sampai bercerai kalau bukan maut yang memisahkan. Dan kalau timbul satu halangan, misalnya si isteri tidak dapat memenuhi kewajipan persuami isterian, misalnya kerana sakit, berlarut-larut atau mandul, apa boleh buat? Berkerelaanlah berdua membuka pintu bagi suami untuk menikah lagi. Dan ingat sekali lagi bahawasanya ayat Al-Quran yang mengizinkan nikah lebih dari 1 sampai dengan 4, hanya 1 itu saja, tidak ada ayat lain. Ingatlah bahawa ayat ini ada pangkalnya dan ada ujungnya. Pangkal ayat ialah takut tidak akan berlaku jujur terhadap anak yatim, terutama tentang hartanya. Maka daripada menikahinya, lebih baik menikahi perempuan lain mana yang berkenan di hati. Ujung ayat mempunyai persyaratan yang wajib dipenuhi. Pertama, ditegaskan bahawa jika takut tidak adil, lebih baiklah 1 saja. Sebab itu, sebelum menambah isteri, disuruh lebih dahulu berfikir matang-matang, ditelentangkan. Ujung yang kedua ialah memujikan isteri 1 saja. Sebab beristeri 1 orang itulah yang lebih hampir kepada keadaan yang tidak berlaku sewenang-wenang, atau banyak bohong, atau miskin, melarat dan besar tanggungan. Kelak pada ayat 128 diterangkan lagi betapa sukanya akan berlaku adil terhadap isteri-isteri itu, walaupun bagaimana menjaganya. Sebab itu, hati-hati benarlah sebelum bertindak. Alhasil, yang kedua lagi, janganlah kita potongi pangkal dan ujung ayat kerana keinginan hawa nafsu belaka. Kerana melihat perempuan cantik atau muda, janganlah sampai kita laksana orang yang malas sembahyang lalu memotong 1 ayat. Janganlah kamu mendekati sembahyang sedang kamu mabuk, lalu dihapuskan sedang kamu mabuk. Atau mengambil pangkal ayat, celaka besarlah orang yang sembahyang, lalu ditinggalkan lanjutannya, iaitu orang-orang yang melupakan maksud sembahyangnya. Surah Al-Ma'un. Dan jangan mengemukakan alasan kerana Rasul dan sahabat-sahabat umumnya beristeri lebih dari 1.
Sebab itu kita hendak mengikuti sunnah. Kalau hendak mengikuti sunnah, ikutilah lebih dahulu sunnah Rasul dan sahabat-sahabatnya tentang keadilan beristeri, bukan tentang beristrinya saja. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa billah al-aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billah al-aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billah al-aliyyil azim. Subjek ini akan disambung di episod yang terkemudian, iaitu mengenai Rasulullah SAW dengan isteri-isteri beliau.